Нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады дӕлбар паддзахадон унитарон куыстуат Ирбисы ног бӕстыхай байгом цытджын ӕгъдауӕй. Министрады кусджытӕ министр милицийы инӕлар-лейтенант Гуыцмӕзты Аланы сӕргълӕудӕй бабӕрӕг кодтой ног бӕстыхай ӕмӕ йын ӕвӕрццаг аргъ скодтой. Сӕ доход ӕн сӕ бӕрӕг фылдӕр хорз кодтой арендӕ фидын. Ма бахаттыстӕм президентӕн стыр бузныг Алан Эдуардович бамбӕрста ӕгъдау сӕ мидӕгимӕ. Мӕнӕ рауадис, цы федтам, мӕ сӕхӕдӕг дӕр довольнисты рацӕгъгӕ афтӕ ӕгъӕлдӕр сӕхӕдӕг афтӕ тынг спостараться кодтой мӕ сӕмӕгъӕлмӕ кодтам уымӕй рӕсугъддӕр. Бӕрӕгбоны агъоммӕ министр раарфӕ кодта паддзахадон унитарон куыстуат Ирбисы къухдариуӕгад ӕмӕ коллективӕн ӕрбалӕугӕ ног азы цытӕн ӕмӕ сын загъта ӕнӕниздзинад, хорздзинад ӕмӕ фӕрныгады фӕндиӕгтӕ. Арфӕ сын кӕнын сӕ сӕнӕг бынаты, цӕмӕй сын джыбанты сӕ кусын. Нӕ газы сӕрыстӕм сын арфӕ кӕнӕм, мӕн ахӕм зӕххы фӕрӕхстыстмӕ. Сӕ ног азы джахӕрсӕртӕн амондджын хорз махӕн иуылдӕр. Мидхъуыддӕгты министры хӕдивӕг Лалыты Геннади дӕр аккаг аргъ скодта бӕстыхай цы куыстытӕ баконд ӕрцыд, уыдонӕн ӕмӕ арфӕ ракодта куыстуаты кусджытӕн ног, хӕрзарӕзт бӕстыхайы кусын кӕй райдыдтой, уый тыххӕй. Алчи фадат дӕр сын ис, ӕмӕ сыдӕйттӕг сыл хӕстӕй хицауадӕй дӕр МВД-йы руководствойӕ дӕр уыдон министрӕй хӕдун хӕсчӕуй куд ӕмбӕлофтӕ ӕмӕ нугозршаве гуппӕн йӕ руководство Николай Ефимович номӕй нӕхъӕн коллектив ӕмӕ фӕнды гыццыл коллектив не сты. Хорз нӕгӕстыл ӕмбӕлуй сӕрдӕсты, нӕ фыдбылызуй, куысты размӕ ссуй, адӕмы хорзӕхсӕсо, уымӕн ӕмӕ сыдӕриддӕг охранный объекттӕ сын уыдон иууылдӕр сты вазыгджын ӕмӕ сӕ сӕскомджынӕй хӕссы кӕной кӕддӕриддӕр ма сӕ ногазты дзӕбӕх хӕссайынц сты хсӕвбалвӕркӕ. Ног бӕстыхай ис Мӕскуыйаг микрорайоны. Нырма Ирбис йӕ куыст кодта ӕххуырст бӕстыхайы ӕмӕ йын уыд стыр хӕрдзтӕ. Куыстуаты директор Къӕбысты Николайы ныхӕстӕм гӕсгӕ фарст скъуыддзаг кӕныны тыххӕй бахатыдысты мидхъуыддӕгты министрмӕ. Министр мӕ ныдзагъта фидарӕй, Ефимович нӕмӕнгӕй хъуамӕ уыцы хӕдзары ссӕрибар кӕнат мӕ мӕнӕ ерын кӕм стӕм, уырдӕм хъуамӕ суат, уый уе мвыды бӕстыхай, мӕ уырдӕм хъуамӕ суат, мӕ уыцы хӕдзар йӕхӕдӕрӕй федта Хазбиевич тут тынг ӕвзӕр уавӕры уыдис, тынг иуылдӕр пырх уыди, иуылдӕр цъӕл уыди. Мӕ мӕнӕ куыд федтат, афтӕ асуагмӕ ӕркодта, мӕнӕ ерын куыд у, афтӕ асуагмӕ ӕркодта мӕ бузныг Арам Хазбиевичӕн, ай фӕрсы мах стӕм мӕнӕ нӕхи бынаты. Бузныг ма мӕ фӕнды зӕгъын нӕ паддзахады сӕргълӕууӕгӕн, ӕхсайы фӕрӕзтӕ йын кӕй баххуыс кодта, уый тыххӕй. Бӕстыхай цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цыдысты фондз мӕйы, ӕххӕст сӕ кодтой бынӕттон специалисттӕ ӕмӕ сын сӕ куыстытӕй рахъастгӕнӕн нӕй. Ӕппӕт хатӕнтӕ дӕр сцалцӕг кодтой куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕмӕ ныр Ирбисы коллективӕн кусынӕн ис хорз уавӕртӕ. Гобозтагондӕ Туаты Давид информацион рауагъд абон.